Jotono no lam suku ani channel lo, gay tomu no norok ani channel no subscribe kalaya ko angka subscribe kalai ready, angka ketal job advertisement ta online information related video senam. Angka padi tini kasih ketal notification ay nai, amo rezaka travel welfare department government of Tripura ni bekakti notification rezago, angka noro video no pai thak zorate nai tong di angka saimana ni bagai, angka padi official notification ay na. Omokai to official notification abo rezaka Society for TRESP PN Complex Agartala Tripura West ni bekakte o je notification rezaka abo amo kebangma post natalang zakne o zakawa abo angka tribal welfare department government of Tripura ni bekakte post tong kebangma o zakawa angka noro video no paithak jorate nai tongdi noro kaham ke saimana ni bagai o jagao tongo serial number tai post ni bumung tai sini ST rok ni bagai reserve khlaijak post or je post tongmai mani abo norok nai di oro to je post tongmai mani abo jotono unreserved rok ni bagai simi si o jagao kaisa post khlai langjak nai o jagao tongo di serial number 19 20 tai 21 abo khoroksa khlai sini ST candidate o jagao reserve khlaijak tongo abo khorokta tlangjaknai o tinta ni bagai o 19 20 21 serial number oro khoroksa khlai tlangjaknai tei o jagao tongo 24 o tongo di manager IT tai district program manager tongo amo khoroksa sini ST rok ni bagai tlangjaknai o jagao block program manager 7ta post tai MIS kam data entry operator abo 9ta post tai cluster coordinator abo tongo 7ta tai account officer 9ta tai office assistant by support staff tongoro 12ta tai kaini post angka office assistant sini ST candidate rokni bagi tlangjaknai o jagao je post tongmai mani abo angka to purely abo contractual basic singnai abo angka norok je o post tongmai mani qualification milikai norok oro kaini post apply khlai manai maximum kaini ni bisik norok o je tong post tongbai mani abo apply khlai mangla khani saka o jagao permanent je Tripura tongnai candidate chimi oro apply khlai manai norok official website tongo jagao norok visit khlai nai di joto details advertisement job profile tai eligibility criteria salary rok bisuk rejaknai abo o official website lo thangka angkai norok nai manai tai norok apply khlai manai abo norok online no apply ma khlai nai bahai ke apply khlai na angkai o website o thangai norok o jagao rijak tongo official website a website ang description o bori ruana norok thangai norok ni registration khlai manai abo angkai 30 tarik October ni simi cholika application khlai nani abo 20 tarik November last day tongnai angka norok o date ni bisingo norok ni qualification milika angka to norok apply khlai nai mano oro je post tongmai mani abo maximum norok kaini no apply khlai manai duita post ni bagi no apply khlai manai duita post ni slai kabang norok oro post apply khlai manglak norok apply khlai na musong khai tomu norok ani WhatsApp group o eitingai norok ani yang tiba apply khlai mano o jagao di office assistant tai support staff angka to sini ST rok ni bagai 12ta tai office assistant ke kaini post tongo o jagao di support staff angkai 16,000 jangai per month abo madhyamik pass simi angkai norok oro apply khlai mano ta kaisa office assistant ke 24,000 jakka abo angkai class 12 pass angkai tai ango PDF no bori ruana tai norok bo post to apply khlai man tai ST ni post busuk tong nai norok apply khlai na di tomung norok interested ngi tong angkai o post ni bagi apply khlai na musung tong angkai angka ango PDF no to ang description ri ruana norok o PDF no download khlai di tai online je link tong bai mani o link no bangri ruana apply khlai na ni link no norok aro thangi norok apply khlai di o jagao post ni bumung tai sini ST ni bagai busuk seat tong tai salary busukai rijak nai tai qualification rijak tong o jagao norok abono nai qualification milikai norok apply khlai na di ango PDF no description ri rinai gatinin bagam sunung sitong jotono no hamba